Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ses ayarını nasıl yapılacağını size göstereceğim. Ee, Bandicam'ı açalım. Hemen. Burada genelden videoya gelelim. İşte fare tıklama efekti eklenin altında ayarlar var. Ayarlara tıklayalım. Burada ses var. Sesi açtıktan sonra işte buradan işte herhangi bir mikrofon olduğunda mikrofonu seçin. Windows ses sound olduğunda işte Windows'un sesini kaydeder. Mikrofonu hemen seçeyim. Bunu da seçtikten sonra ayar ya da dedikten sonra mikrofona işte tıklayın, tamam deyin. Şöyle tamam. Bugün Bandicam'dan nasıl ses çıkarıldığını size gösterdim. Diğer videolarımda o işte gamepad ile nasıl video çekileceğini göstereceğim. Yani oyun oynarken gamepad ile oynayacağım. Bütün oyunları GTA hariç, GTA San Andreas hariç, Outlast Whistleblower'ı birazcık öğrendim gamepad ile işte oynandığını. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.